Pre, saan ba? Talay problema, pre. Story na next. Ah. Talay. Okay, next. Problema. Bagam na, pre. Problema. Kinyay. Asawa ko naman. Oo, alam mo ba? Kinay problema. Asawa mo lang siya. Kinutay na mula kasi. Gaya, pre. May naksawang kamilan. Mambibilin dyan si Kapre. Kaya dengar mo, walay baga. Sudan. Dengar mo magkano pre ka nabibigyan? Manisya ko, no? Intila dakalan amitwa. Dugalatan. Dugala pre. Kinaag ka na deriya. Nanarok kasi, pre. Pre, mahilig ka amod problema. Kuwasaan, pre. Siya sika tay nanan mula. Pari, luko-luko untuk harap-harapan lang. Galante, pre. Pari, kabatukan walay kwarta. Tuwatan, pre. Pari, walay ibagag agkakumon na bigla. Kaya pre. Pre, anang nang ko siya. Anang nang ko inabeda. Patan. Lumugan jad Mazda. Mambala. Hasta kel sukwartada. Bunuan so inarabda. Prinan in amo ira. At tumigil ang mundo. Ginugoda mo. Alam ko mo. Ito atang pre, kasi king kalabat. Sa kini pre, inabot dalam meed plaza. Dalam jam plaza. Sa inanabot kagawad. Kabakutan. Pre, ma dineruan day kwarta. Punya tuni ko kunwari ay santuin ala. Okay. Kuwa. Pari, tainanan mula habang maatugalatang pri. Pari, say kwartam na uupo la. Pari, say laki to amo labindwa. Alon tuwatan, pre. Pari, bangun ka, amay asawang wajabil yakama. Pari, bangun ka, dagdakel ditan mananak ka. Pari, bangun ka, siyak sunasa sakitan etsika. Wow, pre. At tumigil ang mundo. Ayason sakit pari. Naantaan mo tinakutoy ribyo. Tinakutoy ribyo pre. Anong nang ko? Kung lakutoy libo. Lakot Mama Juni. Kung saliw to'y panatas to. Tayo na mula kasi pre. Dadagalay na nang mi. Nanarok, pre. Tayo na mula. Nung tanirang bibi agaratan si Sirusuan. O pre. Tuwatan, pre. Lupay.